Lub p pov mawj pom ve vawj vev, lub mawj lub vawj na yuav txhob txwj nkaus ib yam nkaus yog. P pov mawj, koj saib p pov mawj, v ve vawj, vawj hab mawj mas yuav txhob txwj nkaus ib yam. Tab sis vim li cas yuav txhob txwj nkaus ib yam, tab sis cas lub no ho yog pom, lub no ho yog lub zoov nyav no lawm. Tsis yog, peb yog kam kwv lub tom qab mus li. Koj twb tsis xyaum. Xyaum mas, xyaum tab sis koj twb txhob tsis yog, yam tsis yog cas muab paj nkaus ncaj. Has koj nug mas, daj me koj ntaus oob nkas me, koj npawv lub dauv nws yeej yog dau, ho nkim tas koj npawv lub dauv nws yeej peb ntxov dau, koj qw lub suab nws peb yog nkaus duab yam li. Txawm yog kuv tas koj yuav tus ntaus nkim tas tsis muaj kws qha li. Kuv twb tsis zoo nyeem. Nyiv luj luj. Thej o tho vawj thov, vaj vaj heej vaj, tsawv tswv vawj tswv, pav pav vawj pab, vaj vaj heej vaj, ntxawv ntxwv vawj ntxwv. Thov vaj tswv pab vaj ntxwv. Yus, yus, yus xwb. Vaj vaj heej vaj, tsawv tswv vawj tswv, thej o tho vawj thov, koj koj heej koj, qhia qhia qhia. Koj koj heej koj. Koj koj heej koj mas. Tsis paub tas. Lawv rov qab pov ntxeev tas huij los. Kuv hnov puaj tas koj koj ib koj ho, qhov kuv ntawm koj tus kheej mas koj koj heej os. Tsis cuav li mas me twb tsis paub. Peb twb coj thaum yau lawm li las. Qhov no nws tsis yog kev ntxees na, yog nws yog kev kawm ntawv li. Kev ntawv koj huij koj. Vawv vi vawv vi vawv vi. Pab pab mej pom. Pab pab mej pom. Tau tus npawg tub. Tau tus npawg tub. Yog kawg. Txawm txo vawj tsov. Txawm txo vawj tsov. Txawm txo vawj tsov. Txawm txo xawj tsov. Txawm txo xawj tsov. Yog mej tsis paub mej ntuav no mas twb yog nkaus li. Yog txawm txo xawj tsov los yog, txawm txo vawj tsov los yog. Txawm txo npawg tsov. Txawm txo npawg tsov los yog. Yog yus tsis paub nyeem mas cov koj yus loos xoo tas li. Yog yus tsis paub mas yog txawm txo npawg tsov ib yog pam, txawm txo npawg tsov ib yog pam, txawm txo npawg tsov ib yog pam. Kuv tib has mas, kuv tas, kuv nyeem mas kuv nyeem lub tom qaab xwb os. Raws li thaum peb kawm ntawv nkauj mas kuv ib txwm ntuas nkauj kuv sau mas, hab cov yeej qha kuv kawm ua ka thaum yau lawm las, yeej qha kuv kawm thaum tsis yau lawm. Thaum kuv sau nkauj mas kuv yeej yuav sau. Yog tsis paub ntuas mas yeej ntuas tsis laj li. Yog mas, tab sis kawm nkaus tes txawb mas pw pob hais pom no mas. Tsis paub zoov heej zoov xab ntawd Hmoob, ntawd Hmoob tsis paub muaj zoov heej zoov xab, tsuas yog kawm lub tom qaab hu ua kawm lawm. Muaj kws qha tau. Muaj thiab os. Thaum kawm mas cov thawj coj qha koj li os mas. Cov thawj coj los muaj kws qha. Peb yoom lub no, peb yoom lub tawm kawg na. Lub peb pom no ces peb yoom lub tawm na. Lub pov ces peb yoom lub tawm na. Lub no mas pom lub no pab mas txawm mej yeej ntuas li ntawd mas. P o p mawj pom. P o p vawj pov. Tsis paub yeej xav ntuas cas, yeej xav puas yog ntuas tau peb. Tsis yog, kuv hnov txhaj zag, mej cov mas muaj zauv kom ntawd puas yog? Peb cov muaj zauv tas. Peb cov mas lub vawj tom ntej peb ua vawj, es nyob tom qab mas peb ua tshawv. Lub mawg nyob tom ntej mas peb ua mawg, tom qab peb ua vum. Lub sawm mas nyob tom ntej peb ua sawm, tom qab peb ua sawm hab, tab mas nws muaj ob nkawj. Lub nkawj muaj nawg, kawg, nkawg no mas, ib nyim no mas. Nkawg nkauj ib nkauj na. Kuv nrog kuv ua li os. Yog kuv tseem hnov ib co nkawg nkauj ib nkauj mas. Peb ua nkawg, nawg, kawg, nkawg, a, u, au, swb, nkauj. Peb nkawg a nkauj u nkauj hueej nkauj. Ua no tau. Paj niam a cas. Mej xav xav mej ntuas twb yog lub nkauj mas yog lub npawg tom tom qab li puas yog? Lub nkauj mej xav lub nkauj xav cas nkawg a u npawg. Lub nkauj mas yog mas, lub yub no lub yub tsis yog lub npawg, npawg nkauj. Npawg nkauj, npawg nkauj tsis yog. Nkawg nkauj npawg nkauj. Tsis yog lam kawm, tsis paub koj lam kawm laj tas. Kawm yog mej so no peb ntuas laj mas. Ntuas mas thoob yam mas tab deev npawg mas, yog mej ntuas mej deev npawg koj mej los noog mas lam has li. Yog. Tej tsis muaj lub vauv rau tom qab na. Mej kawm muaj zauv ko na, peb kawm tsis muaj zauv. Kawm ob ko ib ko. Peb lub ko twb ua zauv lawm mas, peb lub ko twb yog cuag zauv lawm mas. Kawm ko ib ko no mas, lub xwm mas. Lub ib. Kawm ko ib ko ne, hu tab hu ib ko haj mas. Ib ko no mas lub xwm yog lub ib mas. Lub xub ib na, cov me tas sau txawv. Yog li cov me sau los tuaj lub xwm no yog lub ib los. Ib mas lub ib, ib mas yog lub ib. Ib mas yog lub ib. Yog li me lub ib no peb pom no tau lub xwm no los yog ib. Ua no los yog ib. Lub no yog, lub no tsis yog. Cov zauv tom qab mej hab peb mas faj npiaj mas nws thooj nkaus yam. Tas mas cov zauv tom qab mej peb faj npiaj kawg tab mej qoi mej ib lub xuaj peb ib lub xuaj hab. Thaum peb hu ze mas mej hu le lawm xwb os, ua kawg xwb os. Tom qab mas tsis yog zauv los thaum mej kawm nkaus ko mas twb yog lub zauv lawm, tom qab mas tsuas yog b tag nkaus xwb lawm. Tab me li mas lub zauv twb txawv tab tom qab xwb. Nkauj fij nkauj. Muaj yam neeg ib, muaj yam neeg thuj mas peb yog ib, peb yog pheej npuab yog ib mas. Koj xav yog kuv tsis txawv ntxim haj mas puas yog? Txawv lub ko xwb, yuav kuv txawv lub ko xwb. Koj xav kuv yeej paub yuav lub puas yog, tom kuv hais li ntawd kuv yeej kawm tau lub ko lawm os puas yog? Yuav lub los kuv lam tau ne. Tog yog tsis lav.